Saludi, seu Ivo Murgia, eus acabau de pagu s'atobiu Poita in sardu innoi in su Lazaretu de Santa Eliesa in Casteddu, seu cuntentu meda poita sa sala fiat prena e si seus stentaus tres oras e mesu, no est facili a poderai tres oras e mesu, 'olit nai chi nc'est domanda de bolli sciri sa situatzioni de su sardu, eus chistionau de totu, totu is cosas, is chistionis prus mannas de su sardu. Est bellu e giustu a fai atobius diaici, serbit a ndi fai. Su sardu depit bivi in su mundu de oi, cun is cosas de oi, mass media, arradiu, televisioni, deu nau, scola e comunicatzioni funt duas cambas anca depit caminai su sardu in su mundu de oi. Deu 'ollu aciungi una cosa, si serbint duas cosas. Po mandai innanti sa lingua sarda. Unu est sa normalidadi de sa lingua, nosu cumenti a sardus teneus su deretu de podi bivi e de depi bivi cun su sardu totu is fasis de sa vida nosta. Est una chistioni, torru a nai, de normalidadi, cumenti est normali in totu is linguas de su mundu, a tenni is iscolas, a tenni televisioni, arradiu, a podi studiai, traballai, a relatai cun is entis publicus, is amministratzionis, totu in sardu e finas a fai tradutzionis in sardu. Cumenti fait s'italianu puru, in Italia est totu tradusiu e po totus est normali. Nosu depeus pretendi e bolli custu puru po su sardu. Atra cosa chi depeus fai, depeus acapiai su sardu a un'immagini bincidora in sa sociedadi, un'immagini noa, frisca, giovuna, dinamica, culta, arta, de prestigiu, poita chi su sardu est acapiau a un'immagini de antigoriu, de beciu, de poboresa, de famini, perdit. Chi su sardu est acapiau a un'immagini, torru a nai, bincidora in sa sociedadi, a personaggius bincentis in sa sociedadi, intzandus eus bintu nosu puru. Eccu, custu est su chi depeus fai.